Ja jest takiego pokolenia, które zawsze czekało, że będzie lepiej. No jak to kiedyś podsumował Smoleń i Laskowik, kiedy będzie lepiej, już było. Że była Zabajtla, miała może 2 albo 3 roki, no musiała mieć 3 roki, bo to pamiętam, to moja mamulka chodziła stoć w kolejki, często na pora godzin, a mrozy były w tamtych czasach takie prawdziwe, minus 20 stopni, nie bardzo można mi było brać mit, bo to było pora godzin i to na zewnątrz. No i zostawiała mnie doma. To jest dzisiaj niepojęte, że szłoby zostawić takie małe dziecko doma, ale ja też tak byle co zrobiła i ponieważ my mieli piece takie na węgiel, to moim takim pierwszym zgubieniem to było, że zawsze ten węgiel wygarła, te czerwone, żarzące się węgielki, zrobiła się takie małe ognisko na środku zoli. No cud, że się nie zaczadziła, ale moja mamulka w końcu wynodła cosik, co mnie richtig zafascynowało. Sadzała mnie na takim worku do góry dnym, taki to był stołeczek do mnie, ryczka to był mój stolik i tam mi kładła taką wielką książkę z żółtymi okładkami, która miała u mnie roboczy tytuł Książka o murzynach. Było tam pełno rozmaitych obrazków i ona była taka dość grubo. I się ta książka strona po stronie kartkowała, jakże skończyła, aż od początku. I wiecie, było się tam na co dziwać, bo tam rzeczywiście były takie rozmaite postacie, takie jeździnami ludzie. Bardzo mi się to podobało, ale jakże się nauczyła czytać, to się oraz ta książka straciła. Ja się mamy pytała, jaka ona jest, mama tak wykrętnie padała, a nie wiem co to jest, nie wiem, a nie wiem, ja ci ją poszukam, ale dała mi inkszą książkę i powiedziała, że to jest też o murzynach, ale ona była po niemiecku i to gotykiem. I zaś, jakże tak może miała 7, 8, tak do 10, 11 roku życia, miała książka o murzynach do oglądania numer 2. No ale potem ta książka też się kaj straciła i mnie to intrygowało. Kaj się podziały 2 najważniejsze książki mojego dzieciństwa. No i póki że była tak za panny, nie, za nastolatki, to dali się te moje ojce, wykręcali, nie ma, a coś ci się zdawało, nie wiemy, jaka jest, ktoś to wziął. Za każdym razem była inksza odpowiedź. No i w końcu ja już była tako wydano, już jak miała dziecko i kiedyś także mamy wzięła na spytki i go do mamo, ale wiesz co, jedna taka tajemnica jest z mojego dzieciństwa. Jaki był richtig tytuł tej pierwszej książki o murzynach i tej drugiej? Mama się zaczęła śmiać i godo mi tak, ta pierwsza to były Bronisława Malinowskiego Obyczaje seksualne dzikich, a ta druga to była jeszcze gorsza. Ta druga była wydana za Hitlera i tata ją kiedyś z makulatury przyciągł. To była taka o wyższości rasy to germańskiej nad pozostałymi ludami. No tam było dużo obrazków, a ja się mamy pytał, ale w tej pierwszej tam były jakieś sztelungi, mama go, no nie, tam no były takie rozmaite gęby, jak oni tam mają te ozdoby, to po jakiemuście mi to wzięli? No bo tam było napisane różne rzeczy. No i tak widzicie, moje 2 najważniejsze książki dzieciństwa, to już wiecie jakie były.